بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إخوتي الكرام، إليكم الوضعية الوبائية لآخر 24 ساعة في بلادنا بما يتعلق بجائحة كوفيد-19، وفيها 66 إصابة جديدة، من بينها 7 مخالطين و59 حالة مجتمعية. كما سجلنا 124 حالة شفاء ولله الحمد، ونترحم على أرواح شهيدين سقطا جراء هذا المرض. وبهذا يكون عدد الحالات إجمالا وصل إلى 16147 حالة، من بينها 185 من الحالات الوافدة، ووصل عدد حالات الشفاء 14729، في حين أن عدد الشهداء 405، ليرحمهم الله جميعا. الحالات النشطة اليوم عددها 1013، منها 931 بدون أعراض، 52 لديهم أعراض خفيفة، و30 بأعراض خطرة. الحالات الجديدة تتوزع على النحو التالي بين المقاطعات: 1 في أمرج، 4 في باسكنو، 1 في جيجني وتنبتقى 1، 3 في العيون، 2 في قرو، 3 في قنقوصة، 4 في كيفا، حالة 1 في نواذيبو، حالة 2 في ولينجا، حالة في زويرات، 2 في السبخة، 22 في تفراق زينة، 3 في دار النعيم، 5 في تيارت، 3 في توجونين، 6 في عرفات، وحالة 1 في كل من المنى والرياض. عدد الفحوصات التي تم إجراؤها في آخر 24 ساعة 1301، منها 1151 لتشخيص الحالات الجديدة، تتوزع ما بين 777 من الفحوص السريعة و374 من فحوص PCR، وتتوزع على النحو التالي بين الولايات: 69 في الحوض الشرقي، 7 في الحوض الغربي، 122 في العصابة، 41 في قرقل، 55 في البراكنة، 39 في ترارزة، 19 في أدرار، 37 في نواذيبو، 10 في تقانت، 46 في قديماقة، 17 في تير الزمور، 114 في إنشيري، 570 في نواكشوط الغربية، 86 في الشمالية، و69 في نواكشوط الجنوبية. وبهذا يكون إجمالي الفحوص منذ بداية الجائحة 176,273، منها 150,549 لتشخيص الحالات الجديدة، تتوزع ما بين 117 و260 من الفحوص السريعة، و33,289 من فحوص PCR. أما بالنسبة للاستشفاء، فتم إدخال 13 مريض إلى المستشفيات في آخر 24 ساعة، من بينهم 8 بأعراض خفيفة و5 في حالة خطيرة، كما تم إخراج 5 مرضى كانوا قيد الاستشفاء. توزيع المرضى المحجوزين بين المستشفيات كالتالي: 8 في كيفا، 1 في كيهيدي، 1 في ألاق، 2 في روسو، 1 في زويرات، 9 في بوتيليميت، 4 في المستشفى العسكري المؤقت، 8 في مستشفى التخصصات، من بينهم 6 في حالة حرجة، في مستشفى الأمومة والطفولة حالة 1 في حالة حرجة، في مستشفى الصداقة 5 مرضى من بينهم 3 في حالة حرجة، في المستشفى الوطني 15 مريض منهم 3 في حالة حرجة، في مستشفى الشيخ زايد 14 مريض من بينهم 8 في حالة حرجة، في مستشفى أمراض القلب والشرايين 7 مرضى من بينهم 4 في حالة حرجة، و6 حالات في مستشفى في معهد الكبد والفيروسات، من بينهم 5 في حالة حرجة. وبهذا يكون إجمالي المرضى المحجوزين اليوم 82 مريض، من بينهم 30 لديهم حالة حرجة. وهكذا إجمالي المرضى الذين تم إدخالهم إلى المستشفيات جراء كوفيد بلغ عددهم 1949 إجمالا منذ بداية الجائحة،
كان من بينهم 1642 بأعراض خفيفة و307 في حالة خطيرة، كما تم شفاء ولله الحمد 1561 من بين كل أولئك المحجوزين في المستشفيات منذ بداية الجائحة. Chers citoyens, la situation épidémiologique de la pandémie de Covid au cours des dernières 24 heures se caractérise par 66 nouveaux cas, 124 guérisons et on déplore 2 décès. Yarhamuhumullah. Ainsi, le nombre total de cas enregistrés depuis le début de la pandémie est de 16 147. Le nombre de guérisons en total est de 14 729 et le total des décès 405. نرجو الله أن يتغمدهم برحمته الواسعة. Ainsi, les cas actifs ce jour sont au nombre de 1013, dont 931 sans signe, 52 avec des signes légers et 30 en situation critique. Les nouveaux cas de ce jour se répartissent comme suit entre les Muqata'a: 1 à Amurj, 4 à Basknou, 1 à Djigani, 1 à Timbedra, 3 à Ayoun, 2 à Gerou, 3 à Kankoussa, 4 à Kifa, 1 cas à Nouadhibou, 2 à Oulienge, 1 à Zoueret, 2 à Sebkha, 22 à Tafriq Zaine, 3 à Dar Naïm, 5 à Tayarit, 3 à Toujounine, 6 à Arafat et 1 cas à Elmina et 1 cas à Riyad. Les tests effectués au cours des dernières 24 heures sont au nombre de 1301, dont 1151 pour le diagnostic de nouveaux cas, répartis entre 777 tests rapides et 374 tests de PCR. Par région, la répartition des tests est la suivante: 69 au Hod Sharqi, 7 au Hod Larbi, 122 à Nasaba, 41 au Gorgol, 55 au Brakna, 39 au Trarza, 19 à Nadra, 37 à Nouadhibou, 10 au Tagan, 46 au Guidimaka, 17 à Tirzemmour, 114 à Nishiri, 540 à Nouakchott Ouest, 86 à Nouakchott Nord et 69 à Nouakchott Sud. Ainsi, le total de tests effectués depuis le début de la pandémie est de 176 273, dont 150 549 de diagnostics répartis entre 117 260 de TDR, c'est-à-dire les tests rapides, et 33 289 tests PCR. Pour ce qui est de la situation des hospitalisations, on a enregistré ce jour 13 nouveaux malades internés dans les structures hospitalières. Parmi ces malades, 8 avec des signes légers et 5 en situation grave. Et on a sorti 5 malades parmi ceux qui étaient hospitalisés auparavant. Les hospitalisés dans les structures hospitalières se répartissent comme suit: 8 à Kifa, 1 à Kaïdi, 1 à Aleg, 2 à Rosso, 1 à Zoueret, 9 à Boutilimit, 4 à l'hôpital militaire de campagne, 8 au centre hospitalier des spécialités, dont 6 en situation grave, au centre hospitalier mère-enfant, 1 cas grave, au centre hospitalier de l'Amitié, 5 malades hospitalisés, dont 3 graves, au centre hospitalier national, 15 malades hospitalisés, dont 3 graves, à l'hôpital Cheikh Zayed, 14 malades, dont 8 graves, au centre national de cardiologie, 7 malades dont 4 graves, et à l'institut d'hépatovirologie, 6 cas dont 5 graves. Ainsi, le total de malades hospitalisés ce jour est de 82, dont 30 en situation grave. Le cumul donc des hospitalisations depuis le début de la pandémie est de 1949, dont 1642 avaient des signes légers et 307 étaient en situation critique, et nous sommes arrivés à sortir 1561 malades guéris après l'hospitalisation. Sur ce, je vous remercie et à demain, Inch'Allah.